We spent a long time researching old-style whiskey. Our wish was to one day make whiskey in the style of our favorites from the 1960s. We decided to build our own distillery to experiment with our theories. Okay, I'll translate, okay? そうしますと、私たちは長い間、オールドボトルなどの古いスタイルのウイスキーを集めてきました。で、それは仲間と開けたりですね、私たち家族が経営するドーノッホキャッスルホテルのバーで提供することで、有名になってきました。で、また、これまでに古いウイスキー作りを研究してきていまして、で、大好きな60年代のウイスキーを作りたいと願っていました。Okay, please. Yeah, our distillery is very, very small. We only produce about 12,000 RLA a year, which is about 19,000 litres into barrel. 99% of our spirit is organic certified, and we mostly use floor malted heritage varieties of barley like Marsalter, Plumage Archer, Scotch Common, Scotch Anat, and beer. Varieties that were used in distilleries from the 1800s through to the 1960s. Yeah, so our fermentation times are very long, normally 6.5 to 7.5 days, sometimes much longer. We never use distiller's yeast. We only use brewer's yeast, which we propagate in-house, and we also use spent yeast from breweries, which is a very traditional way of doing things. When we distill, it's very slow, and we make our cuts by smell and taste. Because we make small changes all the time, the spirits cuts are always changing. That was very wrong. Okay. はい、いきます。で、そうしますと、まず、蒸留所の話も少し加えさせてください。まず、2016年にですね、クラウドファンディングを立ち上げておりまして、で、それで樽を販売したり、あと、実は彼らのですね、自分たちが住んでいる家を売却することで、古い消防車に小さな蒸留所を、立ち上げています。でまた、そのクラウドファンディングのおかげで、銀行の借り入れとかですね、なしでこのプロジェクトを運営しています。で、蒸留所自体は、とても小さいです。毎年、100% アルコール換算で、だいたい12,000リットル。これ単位に詰めるベースで考えますと、19,000リットルというような、すごく小規模な、蒸留所になります。で、あと、原料につきましても、この 99% オーガニック認証を受けています。使用する、麦は、これはマリソッタ、プルメージアーチャー、スコッチコモン、スコッチアナット、ベアなど、1800年代から1960年代に使用された古代品種が中心になっています。で、これらはですね、すべてフラワーモルティングされています。で、あと、発酵時間についてです。で、こちらもとても、非常に長いです。通常でも、6.5 日から 7.5 日。で、あと、場合によってはそれより長くなっています。で、彼らは、絶対ディスティラーズ工房は使いません。彼らは自分たちで、培養するブルワーズ工房、もしくは伝統的な、方法である、ビール醸造所から、スペントブルワーズ工房を使用しています。で、また、蒸留につきましても、こちらとても遅くですね、工務に基づいてミドルカットを行っています。で、常にちょっとした変更を加えているため、このカットポイントですね、が、常に、変化しています。Okay, explain. So back to you. Oh, so please, if everyone hasn't got their glasses already, if they could please taste our first release. では、早速なんですが、ファーストリリースのボトルについて、テイスティングしていきたいと思います。Please hold on a second. Okay. So we have the bottle ready by Mr. Horiguchi. Okay, great. Okay, so are we going to toast? Yes, please. If everyone can toast, I'm afraid we've just got coffee this morning, so it's very early. Well, it's Sunday morning in Scotland, so it's a little bit too early for me to start drinking whiskey. Maybe not until midday. Slanjava. Okay, Slanjava. はい、スコットランドですね。まだ朝10時です。というわけで、すいません。まだ飲み始めるのにはさすがに早すぎるということで、コーヒーでの乾杯で、ご容赦くださいとのことです。では皆さん、ファーストリリースですね。せっかくなので飲み始めてください。では、スランジバー。So our first release is cask number 1.
So we thought it was important for our customers to start at the beginning with us. The label is a painting by famous whiskey artist Hans de Les, and it's of our distillery with our family castle in the background. For this whiskey, it's from an old SOLERA butt, or remade from an old SOLERA butt, where the staves are from a very old SOLERA cask with new oak heads. So yeah, that's from Bodegas Robles in Montilla. Okay, got it. Okay. そうしますと、今回ですね、皆さん飲んでいただきました、ファーストリリース。で、こちら、カスク番号1番になります。で、私たちはですね、皆様と共に、スタート地点ですね、ドーノッホ蒸留所のスタート地点を共有することが重要だと考えました。で、ラベルにつきましては、有名なウイスキーアーティストであるハンス・ディレスさんによって、ドーノッホの城ですね、を背景にした蒸留所の絵になります。で、今回のこのウイスキーに使用している樽についてです。こちらは、スペインのモンテーリャっていうところにある、ボデガス・ロブレッシャの、非常に古いオロロソソレラダルの側板と、新しい鏡板を組んだ、バットになります。Okay, please. Cool. Yeah. So, yeah, not too bad for our first whiskey. I think you'll agree. So it was a pretty good starting point for us. On the nose, we can find some hazelnuts, praline, golden sultanas. Obviously, the aged Oloroso there as well from the old SOLERA cask. There's old oak, leather, maybe some pipe tobacco too. There's also lots of notes of dried raisins, Christmas cake, and panettone as well there. Okay. そうしますと、皆さん、もう、テイスティング、ノージング始めてらっしゃるかと思いますが、ヘーゼルナッツのプラリネであったり、ゴールデンサルタナ、あともちろん熟成されたですね、しっかり熟成されたオロロソですね。あと古いオークであったり、レザー、パイプタバコ、あとすごいレーズンであったり、あとクリスマスケーキですね。あと、パネトーネ、これはドライフルーツ入りのイタリアの菓子パンなのでですね、そういったちょっとクリスマス用の、香りが、取れるかと思います。Okay, please. No problem. And so, has everyone tasted the whiskey yet? If you've not tasted it, please take some into your mouth. On the palate with this guy, we find a big burst of sultanas. There's oak, leather, coffee and dark chocolate, praline, roasted hazelnuts as well. So it's got quite a high level of complexity. There's also in the background some fruits and minerality there too. Okay, got it. で、皆さん、飲み始めていらっしゃいますでしょうか？味についてですけど、弾けるようなサルタナだったりですね、オークだったり、レザー、コーヒーやダークチョコレートですね。あとはプラリネ、ローストヘーゼルナッツなどがあるかと思います。とても複雑で、そのフルーティーさであったり、ミネラルさだったりですね。そういったものがある、ウイスキーかと思います。Okay, please. So then on the finish, you'll find that she's got a lot of density to her, very round for a young whiskey, very rich, very full-bodied, with notes of roasted nuts, allspice, black pepper as well. So with this whiskey as well, we used maybe 6 or 7 different yeast varieties. So sorry, going a little bit off script here. Six or seven different yeast varieties. So at the beginning, we were experimenting with some Old Scottish and Old English brewer's yeast, but also we were using some of the yeast varieties that were used in Belgian breweries, particularly the Trappist breweries. Okay. では、はい、フィニッシュについてです。フィニッシュについては、まだ非常に若いウイスキーであるにもかかわらず、とても深みがあるかと思います。で、とてもリッチでフルボディですね。ローストナッツ、で、オールスパイスとかですね。あと、黒胡椒などもあるかと思います。で、こちらのウイスキーなんですけど、6から何種類なんですね。イーストの種類も使ってます。オールドスコティッシュ、オールドイングリッシュの、そうですね、古いスコットランド、古いイングランドの、ブルワーズのイーストだったり、あと、ベルギー系の、このタラピストビールのイーストなども使っています。Okay, please. Yeah. So I think you'll agree that, for 3 years old and for our
first whiskey, cask number 1. It's not a bad beginning, but if everyone's had a chance to taste the whiskey, we can move on to onto the next bottling here. So as well as having our distillery, we also have our own warehouse and bottling facility, and Phil can tell you a little bit about that. Okay, so I'll translate. ということで、皆さん、最初のウイスキーということで、悪くないスタートが切ったんじゃないかなと思っているとのことです。で、皆さんも本当にぜひ、しっかり飲んでいただければと思います。で、その間に、では次のウイスキーの話をする前に、ちょっとそのフィルの方からですね、その、ボトラー事業について、少し説明してもらいたいと思います。So Phil, please, about the bottlers, please. Yeah, of course. So as you know, we are independent bottlers. We have been bottling since 2016 under the Thompson Brothers brand. And I think since 2017, we have imported into Japan with Mr. Kimura. As of recently, within the past 18 months, we have now opened a bottling facility in Dornoch. So we have full control over all of our bottlings, and everything now happens in Dornoch. The bottling, the labeling, distribution, sampling. So it's very important to our business that we've moved this into Dornoch to have full control over the process. Okay, got it. そうですね。トンプソンブラザーズ、彼らは独立したボトラーズでもあります。で、その2017年から、こちらです。2016年から、ボトリングを開始しまして、日本には2017年からこちら入っているそうです。で、彼らですね、売りとしましては、自分たちで、熟成庫も持ってますし、ボトリングもやりますし、ラベルもやったりですね、すべての、プロセスを自分たちのところでコントロールすることができます。Okay, please. Okay, so as Simon's mentioned, we started bottling in Dornoch fairly recently. So over the past one year, we have bottled 97 casks and around 26,000 bottles. We mostly bottle whiskey, but we also bottle some rum, and we also bottle some brandy or cognac as well. This is all happens in Dornoch as well. Okay. そうしますと、昨年までにですね、こちら、その97種類の樽と、あと26,000のボトルをですね、これまで瓶詰めしてきてます。で、基本的にはウイスキーが中心ではあるんですが、ラムであったり、ブランドもですね、彼らでリリースも行っています。Okay, please. Okay, so the next whiskey we will taste is, although I will keep drinking coffee, but you can drink some whiskey, is our Secret Highlands, which we believe is from a distillery located very close to Dornoch, also in Sutherland, but it is not Dornoch or Brora. So this particular whiskey is 1994 vintage, aged 27 years, from a single refill bourbon barrel, hogshead, excuse me. And the label has a picture of my cat, Charlie, towering over the castle like Godzilla. Yeah. まあ、次にですが、シークレットハイランド、ボトルをね、大丈夫ですかね。ですね。シークレットハイランドです。シークレットなんですけど、こちら、サザーランドにある、蒸留酒が3つしかなくて、これは、ドーノッホ蒸留酒ではもちろんないです。ブローラでもないです。ということで、残り1つなんで、そこは皆さん察してください。で、あと、ラベルですね。で、こちらに関しましては、ドーノッホキャッスルホテルに迫っている、ちょっとゴジラのように迫っている、ちょっとこの迫力のある猫なんですが、これが、フィルの飼い猫であるチャーリーになります。Okay, please. Sorry, forgive me. I forgot to explain about the bourbon hogshead. Sorry. このウイスキーですね。は、リフィルのバーボンホグセット熟成に、なります。Okay, please. Back to you. Okay, so as mentioned, we love this particular distillery and we love it from bourbon in particular, as Simon's alluded to. We like to taste our whiskey with distillate character. So refill bourbon wood, we think is great. It shows off the taste of the original spirit. 1994 vintage is very good from this distillery. So on the nose, we find the typical kind of acetone pear is this nice
bright fruitiness, some waxed barber, which is like a cloth, a waxed Hessian cloth, pencil shavings, old coins, metallic notes, a little bit of candy floss and some Hessian as well. Okay, but で、そうしますと、この練習では早速ノージングとか開始していただきたいと思います。で、この蒸留酒の原酒ですね、は、とてもリフィルバーボンに熟成させたときにすごい本領発揮すると思っているそうです。で、この1994年ヴィンテージは、非常に、なんでしょう、良い出来のものになっているということとして、27年熟成になります。で、香りについては、アストン、洋梨とかですね。あと、ワックスバーバージャケットであったり、鉛筆の削りくず、古いコインなどのメタリックなニュアンスですね。あと、綿菓子であったり、麻布の小布などがあるそうです。Please. Okay, excellent. If you take a little on your palate, of course, our taste is different to your taste, perhaps, but we find a little bitter chocolate with cacao. Yellow sultanas, a little bit of fresh cut grass, of course honey with some nice honey wax in there as well, a little bit of like pear tart tatin with the pastry and the sweet pear, some walnuts and roasted Brazil nuts also. プレート、もちろん皆さんですね、味の取り方とか全然違うと思いますけど、彼らが言うには、そのビターチョコレートだったりですね、カカオニブ、サルタナであったり、刈りたての草、ハニーとかワックスですね。洋梨のタルト、くるみだったり、ローストブラジルナッツなどを感じているそうです。Please. Okay, and on the finish, just continues with the Brazil nuts, a little touch of cinnamon, some freshly cut hay, walnuts, and it's a little dry on the finish on the cheeks. Okay, great. で、フィニッシュについてもブラジルナッツがそのまま続きまして、あとシナモンだったりとかですね。干し草。あと、くるみだったりとか、ちょっとあと、ドライなニュアンスがですね、ちょっとこちらに残るような感じになるそうです。Okay. Excellent. Would you like to taste some Coila now? Okay, let's go. では次、カリラですね。この10年ものに移りたいと思います。Okay, please. Okay, so the next whiskey we'll taste is a Coila, which of course is a fantastic distillate. This particular whiskey was bottled at 10 years old for our friend John Beach, who is some Japanese people know John Beach. He's visited many times and helped at the Hankyu Whiskey Fair. So John has a whiskey bar and a restaurant on Loch Ness. He has a fish and chip shop, and he's always very busy with his fish and chip shop. But also during lockdown, he has built a traditional Japanese style bar. So with 4 seats, very small bar, and he has made the floors from old washbacks from whiskey distilleries. And his goal is to have his whiskey restaurant, his fish and chip shop, and his Japanese whiskey bar all very close, so people can come and visit everything. そうしますと、次のカリラーですね。で、こちらについては、お友達である、ジョン・ビーチさんっていうのがですね、有名、スコットランドで有名なネスコのところに、フィドラーズっていうレストランがあります。で、そこでですね、彼は、あとレストランもやってるんですけど、フィッシュ&チップスも出しています。で、このラベルにつきましても、そのフィッシュ&チップスから取っています。で、あと、もちろんこのロックダウンの間ですね、レストランとかフィッシュ&チップス以外にも、実は日本式、温泉スティックなバーも最近建ってたそうです。席に関しまして、席は5席しかない、すごい小さなバーではあるんですけど、フローリングとかは、発酵素のウォッシュバッグですね、の木材を使っているような、すごいこだわりがあるそうです。ですので、来る機会があったらですね、スコットランドに来るような機会があったら、ぜひ、この3つですね、レストランであったり、バーであったり、フィッシュ&チップス、ぜひ訪れてみてください、ということです。Okay, please. Of course, the label, it features the fish and chips on the label from John's bar, which is, he makes very good fish and chips. Maybe it's almost as good as Hori-san's fish and chips from Kyoto, but it's also very good. So this particular Coila is from a dechar rechar hogshead. So this is an older hogshead that's then been shaved and then toasted and recharred again.
And for me and Simon, we find the taste is a good balance between almost fresh bourbon, but it has a little reduction of wood character. So it's good, complex integration with the spirit, but it's less intense for the wood style. OK です。そうしますと、今回のこのカリラですね。は、リチャーホグセッドというものになります。これは、まず、樽の中をですね、一度削りまして、で、その後にもう一回茶を火をですね、かけるものを、再活性樽というものになります。で、とても非常に、削った時のですね、こちら、フレッシュバーボンのニュアンスもありつつも、原酒の個性もしっかり生きる。非常にこのカリラとですね、この樽、非常に相性がいいと思っているそうです。Okay, please. Shall we taste it? Okay, let's. では皆さん、早速ですが、テイスティング、はい、行きましょう。Okay, so on the nose, I personally find a little bit of almost like Play-Doh. It's a slightly kind of chemically note to it, like a plasticine Play-Doh. Some burnt pineapple, like flambéed pineapple. Dunder funk, like from rum, that kind of heavy, oily dunder flavor. Golden sultanas, a little bit of like swimming pool chlorine, Spanish olives with the brine, the saltiness, and Ardgrowth smokies. Of course, smoked fish is very typical of Cahuilla. Okay. そうしますと、こちらの香りなんですけど、ちょっと紙粘土とかですね、そういったようなニュアンス。あとは、焼きパイナップルだったり、ダンダーファンクって彼らが言ってるんですけど、これは糖蜜とクラッカーのちょっと焼き菓子だそうです。で、あとゴールデンサルタナであったり、プールで感じるような元素ですね。あとはスペイン産オリーブ。あとはアーブロンスモーキー。これは、スモークしたタラなどの、ニュアンスがこちら、香りからですね、感じるそうです。Please. Please taste it. Now, on the mouth, I found almost like German smoked ham. It's kind of rich and oily and smoky. Mussels, oysters, oily fish, this beach bonfire ash. And again, the pineapple is there, it's baked, it's roasted, charred pineapple with a little bit of vanilla on the finish from the cask. Okay, got it. で、味ですね。は、ドイツの東京ハムであったりとかですね、ムール貝であったり、オイスターとかですね。あとはとてもオイリーな感じですね。あとは海辺の焚き火の灰だったり、あとは焼いたパイナップルであったり、あとバーボンダルから由来のバニラのニュアンスを感じることができます。Okay, please. And on the finish, it's very long, dry as well, especially from the smokiness. The peat smoke gives it that dry note. There's a little salty brine in there also. And again, that vanilla comes through from the cask as well, just on the finish. で、フィニッシュについても、とても長くドライでですね、ピートスモークだったり、塩のニュアンスだったりですね、あとバーボンダル由来のとても優しいバニラの感じですね。こういったものが感じられるかと思います。Okay, please. Excellent. So we move on to the Isla, the 1993. Okay, great. Yeah, sounds good. Okay. We prepare the bottle. Please hold on a second. Thanks. And we have the bottle ready. Great. Okay, good to go. Please. Okay, perfect. So hopefully we're not moving too fast for everyone here. So, yeah. So part being an independent bottler is quite often you can find some really nice barrels, but you're not allowed to use their names. So this one is, well, from one of the south side Isla distilleries, and it maybe if you travel from Port Ellen and you take the road east where you have 3 distilleries, maybe this is the first distillery you come to. But of course, its name is protected. Yeah, so we've been very lucky to get quite a few casks from this distillery in the last year or two. Lots of good old stock. So hopefully we can get some more over the next couple of years, as it's been very, very popular. Okay, got it. そうしますと次はシークレットアイラです。こちらアイラ島のですね、南側の
蒸留所になります。契約の関係上、ちょっとこちら名前は開示することはできないんですが、その、ポートエレンの町、ありますよね。で、そこから東の方に歩いていきますと、一番最初にある蒸留所かもしれないんだそうです。ということで、彼らはですね、とても、ここの蒸留所の古い原酒ですね、樽をいくつか、入手できたってことはとてもラッキーだと思ってまして、で今後もうまくいけば、またいくつかですね、この樽を確保できるんじゃないかとのことです。So yeah, there's a bit of an odd label here by our good friend Whiskey Hobo, and the image is you'll actually see the distillery in the background. So in case you hadn't figured it out already, there's a picture of the distillery, and there's quite a bizarre, cute little seagull cat. Now, Phil, what's the relevance of the seagull cat? Is it just because you love cats? Because we want a bit more cats on the label, that's why. Yeah. No relevance. It's just great art from Andrew. Yes, yeah, and Phil has a problem. He is obsessed with cats. So so he puts a lot of cats on labels. Okay, got it. で、こちらのラベルですね。は、お友達であるウィスキー方々さんに書いてもらったものです。蒸留所と、海猫になります。で、蒸留所の絵を見ていただけると、どこのシークレットな蒸留所かわかるんじゃないのかなとのことです。で、この猫なんですけど、蒸留所と、全く関係ございません。単にフィルが猫が大好きでして、ひたすらラベルに猫を載せたいという熱い猫愛によるものだそうです。Okay, please. So if everyone could please nose and taste if they have not done so already. So here we have Isla Single Malt, 1993, 27 years old. So some good age to it. And I thought the price was very good for the quality of this distillery. We're running at quite a good strength as well at 49.9% ABV. And this is from refill American oak barrels. So the refill cask really helps to show off the distillery character. Okay, got it. で、そうしますと、こちらアイラのシングルモルトなんですけど、度数は、49.9%。で、ヴィンテージは1993年で、こちら、27年熟成のものになります。で、こちらのリフィルアメリカンオークバレルになります。で、リフィルということもあって、とてもその蒸留所の原酒の個性がですね、しっかり出てきているものとのことです。Okay, please. So on the nose, you'll find some quite typical notes from this distillery. We've got green olives and brine, rosemary, lemon and balm oil. There's some drying seaweed as well, seashells, bandages, coal dust, peat and seagrass, all on the nose there. Okay. で、そうしますと、香りです。こちらの蒸留所のですね、個性がしっかり出ているかと思いまして、その、塩漬けのグリーンオリーブであったり、ローズマリーだったり、そのレモンバームオイル、あとはその、ワカメだったりですね、貝殻であったり、包帯、あとはその、炭火の灰であったりとピート、海藻など、この蒸留所、シークレットの蒸留所らしい個性がしっかり、取れるんではないかと思います。Okay, please. Okay. And then if you can please take some into your mouth. On the palate, we find some enveloping West Coast peat. Smoked kippers, there's some beeswax giving it some body, a little bit of black pepper fieriness, but just a little bit, as well as rosemary oils. Tarred Hessian rope is another note that we find often common in this distillery, with some olive brine and olive oil, as well as eucalyptus. It's quite a powerful and engulfing peat. ですね。味については、包み込むようなんですね。西岸の海洋性のピートであったりとかですね。燻製したキッターであったり、蜜ろう、黒胡椒、ローズマリーオイル。あとはこの蒸留所でよく彼らが感じているのが、その、タールでコーティングした麻のロープとかですね。であったり、あとはユーカリ。本当にとてもパワフルで魅力的なピート感が、こちらのウイスキーにあるんではないのかな、とのことです。
please. Okay, excellent. So, yeah, if everyone's had a chance to taste the Isla there, do you think we're ready to move on to the rum next, or is it too soon? Okay. Is everyone keeping up? We're keeping good time, so, and we just have one more left. So, okay, let me put the chat. Okay. So, Mr. Yuichi Kobayashi, yeah, he's saying hi, nice to see you, and he said, nice to see you too. Okay, and he said, I definitely want to go to that restaurant. So he's going to visit the Fiddlers, definitely. Oh, good. Yes, good promotion. And yes, great. And Mr. Tsugu, he said that about the Kalira, that short one, he said that it's very fruity, and it doesn't have harshness, and it's so delicious. Yeah, with the Kalila there, the D-char rechar casks are becoming one of my favorites. So it gives you a very pure style, because so you know how, with a D-char rechar, they take an old cask and they shave off all the char, and then they refire it to give it some fresh char. That fresh char helps to break down lots of compounds, but also releases new oak flavors. But because the barrels are very old, it's like having very well seasoned oak. Sometimes when a cask is too new, the taste can be a little bit harsh, a little bit bitter. But because the oak is so old and then it's refreshed, I think it gives a very good balance of flavors, which is very kind to the spirit without overwhelming like new oak can. Okay, got it. そうしますと、先ほどのカリラですね、に話になりますと、こちらの、再活性ダル、リチャーって言うんですけど、リチャーは、樽の中を一度削るんですね。いろいろと古い成分を取っ払いまして、もう一回焼くことによって、その樽の力をですね、取り戻すような形になります。で、そうすることによって、取り戻すことによって、若さで、生き生きとしたニュアンスも取り出しつつ、一方で、もともとやっぱり古い樽っていうこともありますんで、落ち着きでしょうね。そういったものも、樽にはありますんで、とても力強さと、古い樽のニュアンスですね。とてもバランス良くて、これがカリナの原酒とですね、非常に合うではないかとのことです。Okay. Yes. Okay. We have only 5 minutes left, so let's go to the rum. Oh, sorry. Okay. So, are you happy, Simon? Yes. Okay. Do you want to say So, okay, please. The last spirit we'll taste today is a rum. This is a Hampton rum with a very beautiful label, which has been created by our good friend, Mr. Kurohashi from Hiroshima. So, this is Hampton, but it's named as JMH, which is Jamaica Hampton, because again, we cannot use the name, so it has to be Jamaica Hampton. This is a heavy pot distilled high ester rum from Hampton Distillery in Jamaica. But until recently, the aged rums was only available from independent bottlers. It's now official bottles of Hampton, which means that they are a little bit protective for the name of the distillery. Okay, correct. では、最後はですね、テイスティングはこちらラムになります。これ JMH って言ってますけど、この蒸留所自体はジャマイカにあるハンプテン蒸留所からのものになりまして、ヘビースタイルの単式蒸留のハイエステルのラムになります。で、JMH ってなってるのはちょっと商標の関係で、ハンプテンってなれないということもあって、JM、ジャマイカのハンプテンという形になっています。で、こちらのラベルは、広島にあるバートレっていうところですね。のクラハースさんによって作られたものになります。で、あと、このラムについては、前まではボトラーズからしかリリースできなかったんですけど、現在はオフィシャルボトルもリリースされるようになっています。Okay, please. Okay, so now we are bottling many rums. I think if you taste a Thompson Brothers rum, you tend to find we like big, oily, high ester rums. So this is kind of our style. This is what we prefer. Many Jamaicans
some Trinidad rums. So I think we will send more rums to Japan very soon. Again, with the beautiful labels by Mr. Kurohashi, who's also visited Dornoch as well. He's come to the distillery in the castle and visited us. Okay, good. Great. で、こちらですね、これまでですね、トンプソンブラザーズとしてラムいっぱい出してきて、たくさん出してきてますけど、で、こちらのスタイルについては、とてもビッグでオイリーなですね、ものを、で、ハイエステルなものになっています。で、これまでジャマイカであったり、トリニダンドとかですね、そういったものを選んでまして、で、これまでラムについては、倉橋さんに、デザインしてもらっているそうです。で、倉橋さんっていうのは、よくです。昔どうやらイベントがあったらしいんですけど、そこで知り合ってからは、もう、倉橋さん自身が、どの方に訪れたりですね。そういったことですごい、長い交友関係も続いているそうです。Okay, please. Okay, so this particular rum is a 2001 vintage, and it has been aged for 19 years in a refill barrel. It comes out at a very soft 61% alcohol, so perhaps a little bit strong, so please add water if you feel it's a little strong. はい、そうです。ということで、こちらのラムですね。そういう関係は、61% ということで、ちょっと強いかもしれないです。ですので、人によっては、好みによって若干その水をですね、加水するっていう形でもいいんじゃないかなとのことです。ヴィンテージは2001年の、19年熟成になりまして、樽は、オールドアメリカンオークバレルっていうことなんで、アメリカンオークの、オークバレルっていうことだそうです。Okay, please. Okay, so on the nose, we find this butyric note, which is the same as you find in like Old Ben Nevis. It has this butyric kind of sour note, which is a little bit milky, like lactose. Quince jelly, charcoal, some walnut oil, a little bit of old Fino sherry, some medicinal oil, engine, kind of that oily kind of rag from engine, a little bit of compost, sort of earth, autumn, and a little some garlic as well, some garlic and salty brine. Okay. じゃあ、香りについてなんですけど、ちょっと今流行っているベンネビスにも共通するような、ちょっと乳酸とかですね、そういった乳酸系の感じもありまして、であとマルベラのゼリーとかですね、チャーコールだったり、くるみのオイル、あともちろんなんでしょう、古いエンジンだったり、あとちょっと堆肥であったりとかですね、塩漬けニンニクなど、とてもすごい複雑な、香りになっているかと思います。Okay, please. On the palate, I find some blue cheese, Fino, olive oil, salty brine, old engine oil, some cardamom, some green chilies and brine, anchovies, a little bit of overripe, slightly sour mango, and of course, I find a little medicinal bitterness like aspirin. So like a medicinal bitter pill, a little bit of aspirin flavor. Okay, got it. で、味については、ブルーチーズであったりですね、フィノやオレンジ、オリーブオイルとかですね、あとちょっとエンジンの、古いエンジンオイルのニュアンスであったり、カルダモンであったりですね、あとちょっと熟したマンゴーとか、古いアスピリンとかですね、そういったニュアンスも感じられるのではないかと思います。Okay, please. Okay, and on the finish, a little bit of dried tobacco, dried kind of autumn forest leaves, some green chili, banana peel, sea salt, and this very long kind of oily finish as well. Okay. で、フィニッシュに関しても、乾燥タバコであったりですね、ちょっと落ち葉、秋の落ち葉であったりとか、グリーンチリー、バナナピールであったりとか、ちょっと塩の味で、とても長くですね、このニュアンスが感じられるんではないのかなと思います。Okay. Oh, 40 minutes, exact. Wow, perfect. Do we have any questions we can finish with, and anything we can help? I think it seems that Mr. Kobayashi is giving a great comment, and it seems that he loves the whiskeys. Yes, and he's saying that he's looking forward to your success, and he hopes to visit your distillery one day. And tell him thank you very much. We hope to go back to Japan we hope to come back to Japan in the very near future. I hope the situation improves and everybody can travel again. It'll be very good. またですね、本当にありがとうございます。ということで、また日本にですね、来れるようになったとしたら、またすぐにでも行きたいとのことです。Okay, please.
Do you have anything to say, Simon? Well, welcome to take any questions. If anyone's got anything specific about our distillery or about independent bottling, that'd be really cool. Yes. Or are we running out of time? We are running out of time, actually. Yes, Mr. Horiguchi is giving me a pressure, so I think we have to close. So, yeah. Okay. Just a few words. Well, thank you to everyone in Japan for attending. For those who are tasting along with us, thank you very much, and thank you for helping our business in Japan. And I hope you're enjoying the quality of whiskies that we're bringing over to you. で、本日ですね、参加してくださいましてありがとうございます。あと、日本の皆様、and it seems that there is a participant from Taiwan as well, so. Also from Taiwan. Yes. 日本だけでなく台湾の方も参加してきていただいているということで、本当にありがとうございます。私たちのですね、作ってる私たちの提供しているウイスキーを飲んでいただければと思います。また、私たちのですね、日本での、サポート、皆さん買っていただくっていうのが非常にサポートになりますので、引き続きサポートありがとうございます。またよろしくお願いします。とのことです。ということで、これをもちまして、私たちの、セッションを終わりたいと思います。Okay, so, thank you so much today. Okay. Thank you very much. Thank you, everyone. Thank you, Mr. Ishihara. Thank you.